May samanen kaabsat nga naragsak ken nabarang nga kablao ti ited mi, idanon mi kada kayo. Patyan mi nga kada ito nga oras kat sigsigaan nyo kaabsat, inururay yo. Agsipod ta ni Apo Diyos ket isu iti intuding na, pinili na nga oras ken aldaw nga panagkakadwa tayo, tapno buklen tayo kakabsat, dahi chay inadal tayo kada ito'y nga lawas. Kada ito'y quarterly tayo, God's mission, my mission. Ket patsyek kakabsat nga ni Apo Diyos ket indaldalan na dagiti panagi-inadal tayo kakabsat kadagiti pagtaingan tayo. Either it is personal na panagadal tayo as a family worship ket nagadal tayo. Ket sapay kumata daytoy panang bukel tayo, ited tayo ti summary, iti inadal tayo. Ket nanayunan kakabsat daychay inadal yo kadagiti pagtaingan yo. Ni Apo Diyos ket naimbag, ni Apo Diyos ket madaydayaw. Sakbay tayo kakabsat nga agpatuloy kahit kung dawaten nga agkararag tayo. Managayat ken manangaasi nga Diyos mi nga dakat sa dilangit. Sika nga amami, agyaman kami amay iti panakiadadam kada kami, kadigiti aldaw iti lawas. Ket inted mo manen daytoy gundaway kada kami ama, nga agkakadwa kami, tapno adalen mi itinapateg nga saon. Dawaten mi o Diyos, ngited mo iti sirib, ken panangidalan kada kami, babaen iti sagot iti Santong Espiritu. Tapno daytoy nga kamadalan o Diyos, ket isukumay iti mausar mi, iti panagbiag mi. Tapno ama dayjay misyon nga isu iti inunyon unam. Dayjay misyon nga isu iti inted mo nga aramidan mi. Ket maaramidan mi o Diyos nga agpaay ti pakaidayawan iti napateg-anagan mo. Ited mo o Diyos iti panagmaymay-sami nga mangadal kadaytoy nga napateg nga saom kadaytoy nga oras. Itinagan na po Jesus. Amen. Adata yun kakabsat iti lesson number 2. Ti title na ket God's Mission to Us, Part 2. Naadal tayo kakabsat iti Part 1. Idinapan alawas nga ni Apo Diyos isu iti nangirugrugi daytoy a misyon. Isu na kakabsat iti nang-establish dayjay relationship nga idi a pinarsuana iti tao. Iti kayat na ket agnanayon nga awan iti inggana. Dayjay a panakiaddana iti tao a pinarsuana. Isu nga ni Adan ken ni Eva, they walk, they talk with God. Inggana kakabsat nga dayjay basol ket simrek na ikatmeten, dayjay gundaway da that they had a face-to-face communication with God. Inrugi ni Apo Diyos dayta a misyon, daytoy a misyon. Idi nga apan na nga sinarak ni Adan ken ni Eva, idi nga naglemeng da gapu iti basol da. Iti misyon nga rod kakabsat. Isu iti restoration kadayjay ang nadadael apan nakirelasyon iti tao ken ni Apo Diyos. It is a restoration of broken relationship. Iti memory verse tayo kada ito'y nga lawas kabsat ket masarakan. Iti Matthew 28 verse 19. Na isurat ket basaen tayo.
Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Iti leksyon tayo kakabsat, ket makita tayo nga adda digay basic elements na. Umuna, daytoy nga misyon ket nang rugi kakabsat, kadayjay nga Diyos. Idinapan alawas, inusar tayo dayjay sa nga the triune God. Daytoy a triune God, nga inusar tayo kakabsat, idinapan alawas, isu iding nagtungtong, there was a conversation, daytoy nga Diyos. Iding inusar na, dayjay nga balikas, let us, iti ILOCANO, parsuaen tayo, iti tao, iti ladawan tayo. Inlawlawang tayo din na panalawas kabsat, nga saan nga may sa iti Diyos, saan met adua, no di talo a persona, iti may sa a Diyos. Isungo ko natin, the triune God, the Trinity. Kat ito'y kakabsat, pasit amayulo tayo, inted ni Apo Jesus, mismo isuna itinagsaw. Remember this, Jesus is God, the incarnated God. Dayjay nga Diyos ang nagkari nga makiadda kada tayo. Isuna ni Emmanuel. Kat daytoy nga Diyos, intuno nagsao, itiid sa una, isu iti pudno. I had a conversation with a leader of another church. So we started the dialogue, kat iti kunakken ko na. Ti Diyos kadi, kat agulbod. Sumbat na kat saan? Kahit lang arumasawan, anyaman nga ibagat iti Diyos, isu iti pudno. Ket ni Apo Jesus agsipud ta isu iti incarnated God. Diyos nga imay nga nagbalin a tao naglasag, tapno dayjay a misyon ket maaramid na. Amin nga ibagana ket isu iti pudno. Iti inbaga ni Apo Jesus. Iti inlawlawagnan dayjay triune God, the Trinity, inbagana itinagan digito nga talo. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Daytoy kakabsat iti nagrugyanan. Daytoy ambisyon. Anya kakabsat iti kunato yung role, dayjay trabaho da, responsibility, dagitoy nga triune God. Umuna, daytoy Ama, isu iti nangited, isu iti nangibaon. Kunana ni Apo Jesus, He sent me. Idi nga nangited, inbaga na lang ni Apo Jesus kabsat, iti Juan 3:16. Takasalauna iti panagayat ti Diyos, iti lubong, ta inted na. Anya inted na? Sino ti inted na? Ti anak na abugbugtong. It was the Father who gave. Inted na, dayjay anak na abugbugtong. Dayjay anak na abugbugtong, nga isu iti nanaganan iti Jesus. Matthew 1:21. And you shall name his son, Jesus. Taapay, isuna iti mangisalakan kadagiti tao kadagiti basbasol da. Anyamit kakabsat, dayjay nga role, daytoy nga anak. Kunana met laeng kakabsat, iti Juan 1:3. Nga babaen ken kuana. Through him, amin ababanag nga naadda ket napadda. Everything was created through the Son. Anyamit kaabsat ti role daytoy nga Holy Spirit.
Kunanan ni Apo Jesus, EJ Juan 16, 13, 14. Nga daytoy nga Santong Espiritu into nuumay. At da iteramiden na. He will guide you into all truth. Mikadwa, una na, He will tell you what is yet to come. Mikatlo, una na, He will bring glory to me by making it known to you. Daytoy ti trabaho ti Santong Espiritu kakabsat. Idalan na digidjay nga inikan ni Apo Diyos iti misyon, tapno dayjay panagaramid da dayjay misyon nga inted ni Apo Diyos kadakwad. Ket agbalin anabalay. Now, let us see the role of the three. The triune God working together. Tapno daytoy kakabsat a misyon nga inted iti ni Apo Diyos iti iglesia, inted na kanyam, inted na kanya. Ket nabalay. Laglagi pan tayo, ni Apo Diyos ikan na ka, iti dayjay apan nakabalin, babaen iti Santong Espiritu. Adda kakabsat iti focus. Daytoy a misyon. The center, the focus of the mission is making disciples. Basahin tayo kabsat iti Matthew 28:16 to 20 na isurat. Ket basahin tayo. Then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely, I am with you always to the very end of age. Kitain tayo kakabsat, dito'y nga inted ni Apo Diyos nga misyon. The focus is making disciples. Umunag, inted ni Apo Jesus data akuman go. Taapay ni Apo Jesus inted na dahi authority. Nukunanak, sino ka? Do you have the authority? Iti sumbat mo, iti sumbat ko when the dayjay nang ited, iti dayjay a misyon ni Apo Jesus inbagana, amin nga authority addaken ko ana, ket ited namat dayjay authority. Amo dayjay ko natay nga. Apang kakas pangrigan iti may isang establishment. Ket ikan na ka, dahil nga nang ibaon ken ka, iti authority. When I started the work, iti president iti Northern Luzon Mission, ket di Pastor Larry Fair. At digiti appointments na idi nga iyay tid na kanya. Kaangaw ko kenkwa, nakit ko na, Pastor, I am not the president. Kuna na ingka, ta ibaon ka. At danto day surat na kakabsat. Apanak kadagiti kakabsat nga papastor, kadagiti districts, apanak nga mga ramid ti seminar. Ipakitak to dayjay asurat nga inted ti presidente iti misyon. He authorized me. Anya ti kahit nasawan. I can now have the authority, I can now have the power, tasyak iti mangibagi kenkwana. You see the wonderful meaning there.
When Jesus said, I have the authority, kat mapangkakabsat ko, awit mo dayjay nga authority nga inted ni Apo Diyos. Saanen asikalaeng ti addadjay, sika iti mangitakder, kadayjay anang ibaon ken ka. Ijay Pauline literature, inusar ni Pablo, dayjay saong ambassador. Sika ti ambassador ni Apo Jesus, nga mapan kadayjay apangitedam dayjay a misyon. Iti awit mo, kasparigan you have a badge. Dayjay nga badge mo represents no sino, dayjay nga nangibaon ken ka. And that makes the mission so distinct. Datayo ko makakabsat nga naibaon. We are now calling ourselves missionaries tadda iti mission tayo. When we are the missionaries of Christ, remember, no sino ka. Saan na kun amang yebkas dagiti balbalikas, abukod ko akapanunutan, I will depend kadayjay nga nangibaon kanya. Agsipod kakabsat ta adda iti authority na, adda iti specific task nga inbagana nga aramiden ito'y a mission. Make disciples. Iti maysa a disciple kakabsat, ket maysa nga agsursuro. Sino mangisuro? Dayjay nga nangibaon. Okay? Nagbalina nga disciple, taadda iti nangayab kanya, adda iti nangisuro kanya. We look at someone, ket iti pintas na, intuno kitain tayo daytoy nga nangayab kada tayo. We are looking at Christ. Saan ko makakabsat nga? Ano dito mag-aangaw kami? Sino ti teacher mo? Ani kastoy nga professor? Dito. Agsipot ta daytoy nga estudyante, idolized daytoy a professor. Amo yun tunukan. Pati jay panag gesture na iso tituladen na intuno. Halos everything. Kunadan, disipulo ni pastor nga kastoy dayta. But I would rather be a disciple of Christ. Amuyo kakabsat. Dayjay a disciple, isu dayjay nga sursuruan, isu dayjay a mamati, isu dayjay a mabautisaran, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. And Jesus gave the promise, anya jay karina, makiadda akto ken ka. Anyan kakabsat nga nagpintas, no kitain tayo daytoy a mission. Let us focus on what the mission is. Adamit kakabsat, iti message dayjay nga mission. Hantay lata nga mapan kakabsat. Masapul nga adda dayjay nga ipadamag tayo. The Seventh-day Adventist Church has a distinct mission, a message. Ano idumduma kadagiti sabsabali. Anya dayjay nga message dayto nga mission. Masarakan kakabsat iti Revelation chapter 14 verses 6 and 7. Na isurat ket basaan tayo. Then I saw another angel flying in mid-air. And he said he had the eternal gospel to proclaim to those who live on the earth,
to every nation, tribe, language, and people. And he said with a loud voice, fear God and give glory to him, because the hour of his judgment has come. Worship him who made the heavens and the earth, the sea, and the springs of water. Anya nga message. Fear God. Agbuteng ka iti Diyos, ket dayawem kaapay, ti oras iti panangukum na ket imayen. The center of the message is worship. Tapay, nagadun dagiti mangisuro kakabsat, no sino iti dayawen. Ti masapul a dayawen laeng. Ket dayjay a Diyos. Diyos iti misyon. Nga nang parsuha iti langit ken ti daga, ken ti amin nga adda kadakwada. The message of the mission is worship the Creator God. No iti agdama, kung natin the current events iti news, adun dagiti tattao kakabsat nga kayat da nga isuda iti sentro iti panagdayaw. Dagiti pada da nga tattao dayawan da isuda. Saan? Ta iti madaydayaw laeng, the one who is worthy of our worship, ket dayjay nga Diyos. Ti Diyos nga nang parswa iti amin nga adda. Ti Diyos iti misyon. Kitaan tayo sa. The Seventh-day Adventist is a distinct church. Maisuro dayjay a panagdaydayo. Agsipod ta adu kakabsat, iti mangisuro-suro itatan. Nga dayjay abilin iti Diyos. What is the connection? Kadaytoy kakabsat to give glory to God. Kandayjay panang salimet-met kadagiti bilbilin. Remember, the hour of the judgment is come. Ket intun kakabsat, no dayjay nga oras iti panangukom. Iti basis iti panangukom ket isu dayjay sangapulo abilin. Kunana ni Ari Solomon, nga nunalpasen iti amamin, iti nagdagupan iti amamin. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God, dayjay ti mensahe ijay Apokalipsis, fear God. Kunana ni Ari Solomon, keep His commandments. Saan mo nga maisina? Look at the two fingers, kapsat. Dahito kagsina da. No kumasingin, dahito ti kunata yung Siamese twin. Duwa, nga saan nga nagsina. At dahil twins, ni Apo Diyos inikan na kami kakabsat, iti singin, we are blessed. Ni Darwin Ellie, ken ni Sherwin Ellie. They are twins, but they are separated. At dahil singin, nga nagsilpo, kakabsat, may sa amagi. Daytoy dahil kunata yung Siamese twin. Daytoy panagdayaw, panagbuteng, fear God, worship God, ket kasingin na, I will use the word, kasingin na, dayjay panagtungpal itibilin. Let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and keep His commandments.
Saan bunto nga madaydayaw ni Apo Diyos kabsat? No suksukirem, no salsalungasingem, dayjay abilin. Nang nangruna saan bunto nga madaydayaw ni Apo Diyos kabsat, no isurong nga awanen dayjay bilin. You see the point? At daganin digiti kakabsaten, gagayim tayo, nga ibagada, awanen dayta abilin. But the central theme of daytoy nga misyon, isu dayjay panagdaydayaw kani Apo Diyos. Kunanan ni Ellen White kakabsat, iti Christ Object Lessons, pages 227 and 228. The proclamation of the judgment is an announcement of Christ's second coming is at hand. And this proclamation is called the everlasting gospel. Thus, the preaching of Christ's second coming, the announcement of its nearness, is shown to be an essential part of the gospel message. Intuno ikasabatay gayam kakabsat. Maipanggap iti panangukom. Iti ibagbaga tayo asidegan dayjay ngayaay ni Apo Jesus. Jesus will come when the judgment is finished. No pantay di Apokalipsis kunana nal pa sen. Let the holy be holy still. Let the wicked be wicked still. It is in the judgment nga tao must separate. It is in the second coming nga intunuumay ni Apo Jesus iti Matthew 25 that people will be separated. Taumay to akas may sangaari. Ket pag sinain nanto digiti tattao, ikabil nanto iti kanawan na digiti karnero, ikabil nanto digiti kalding iti katigid na. Ket kunain nanto kadigiti adda iti kanawan na, umay kayo, bindito ti Ama, ket tawiden nyo iti pagarian iti langit. Isu nga no makita tayo kakabsat. Daytoy nga iglesia, your church and my church. When we are doing the mission, we are proclaiming that Jesus is coming soon. At dati agents na dahito yung mission. Sino? Sika, kaniti siya. Dahito nang bukal kakabsat iti iglesia ni Apo Diyos. We are the integral part of the church of God. Daytoy ko na tayo, the army of God. No kitain tayo, inrugi ni Apo Diyos, daytoy panang bukal na. Tano alain tayo gamintik sa unga, church, it comes from the word ecclesia. Dayjay ecclesia, isudya inayaban ni Apo Diyos nga rumwar. Ing kayo. Umuna nga inayaban na ni Abraham. Leave your country, your people, your father's household. When you leave, go to the land I will show you. Denggin nyo kakabsat, iti panangilawlawag ni Ellen White, iti testimonies for the Church, Volume 3, page 381. The mission of the Church of Christ is to save perishing sinners. It is to make known the love of God to men and to win them to Christ by the efficacy of that love. Kasano? Itag-ay tayo ni Apo Jesus. Ikasabatay ni Apo Jesus. Tapno digidjay nga pangibagaan tayo kadayta nga ayat na.
maguyugoy da. Kaslala kakabsat may isang nga magnet, batong balani. Ikabil mo da napig sa magnet ije daga. Intun ibagkat mo at dadigijay napidot na dija at dadigijay kimpet ijay. Those little iron parts nga at ije daga. Maisina kakabsat. Dagitoy dagijay nga mangguyod. Saan kakabsat nga dayjay kalaing mo? Saan nga dayjay kalaing ko? No di kat di dayjay ayat iti Diyos nga maibaga ka dagitoy nga tattao. This will be the force nga mangguyod kadakwada. Isu nga into no mga sabata yun. It is a Christ-centered messages. Christ alone must be uplifted. Kunana ni Apo Jesus, when I am lifted up, I will draw all men to me. Tilikod kumadagit siya yung panangyayadal tayo. Either it is one-on-one evangelism or either it is a big crusade. Christ be lifted up. And that Christ will win that soul for us. Anya nga iti mission field tayo kakabsat. Iti Revelation chapter 7 verses 9 and 10. Inbaga ni Apo Jesus ken ni Juan. Basain tayo kapsat. After this, I look, and there before me a great multitude that no one could count. From every nation, tribe, people, and language is standing before the throne and in front of the Lamb. They were wearing white robes, were holding palm branches in their hand, and they cried out in a loud voice, "Salvation belongs to our God, who sits on the throne and the Lamb." Inpabuya kakabsat ni Apo Diyos ken ni Juan, nga ijay langit na urnong dagiti umaruwak-wak saan ang mabilang nga insalakan daytoy amanubot tayo. Kasano? Gapot inosar na iti iglesia. Manipod kadigijay nga adalan in kayo ket napanda. Naggapuan digitoy nga saan ang mabilang umaruwak-wak ang naisalakan. Naggapuda kadigiti am amin a nasyon. Naggapuda kadigiti am amin a tribo. Kadigiti am amin nga ilili. Kadigiti am amin a panagsasaon. Kasanudang inaramid. Ti inaramid da kakabsat. Isu dayjay inbaga ni Apo Jesus kadakwada. Agrugi kayo ita Jerusalem. Sakay tumapan ijay Judea, Samaria, and to the ends of the world. Musika kabsat ko, agrugi ka dita pamilyam. Agrugi tayo ita church. Agrugi tayo ket rumwar tayo lumawlawa da circle of influence tayo. Manipod sa baryo, rumor tayo sa bali nga baryo. Would you imagine, kakapsa? I'll give you a picture. Gamin, almost every week, na kami kan ni Mrs. Rafanan, mapan kami kakapsat, ijay Ilocos Sur. Particularly, ijay baryo ti Daligan, Santa Cruz, Ilocos Sur. Aday ti may sa nga basit nga church tayo di jay. Napata there, nabangon, na-organize day nga church when I was a district pastor in Jai nga distrito. And now it's needed to be repaired and renovated. Idinakita ni
manong ko, my brother David, ken ni Loli ken ti pamilya da di diyang sitwasyon. God touched their heart and they started funding the renovation of the church. Ijay Santa Cruz kakabsat, may isa nga distrito itatan. Praise God. Nagbalinak a district pastor through all the province of Ilocos or laksid kadigay churches nga naited iti mountain provinces. Manipod ije view, ije tagudin on the southernmost part ti Ilocos. Ingana ije boundary iti sinait ken iti badok Ilocos Norte. Dayjay ti territory idi. Dududwa nga distrito dayta idi kakabsa. Just to. Itatamano ngayon nga district idta Ilocos. Adadya Metro Tagudin, adadya Santa Cruz, adadya Central, adda kakabsat. There are already 6 districts, Jesigud Adua. We'll go to the town of Santa Cruz. Ije Santa Cruz, may isang nga district. Ije ili iti Santa Cruz, adda iti 7 nga churches. Iti may isang nga kadadakila na church, in the building, ti panagtutungtungan kakabsat. I'm referring to the building. Haan nga dayjay membership. Isu kakabsat ijay Poblaspil. They coined the word Poblaspil agsipud ta talo kakabsat nga paset ti Santa Cruz ti nag-uurnong ijay. Poblasyon, Lasod, Tilar. Ket ijay Lasod, ijay ti ayan dayjay kapilya nga Poblaspil. What happened? At dagamin dayjay inosarda nga territory kabsat. Jerusalem. Ito muno nga church. Ije Amaraw. Actually, Amaraw Church is the first established church in Northern Luzon. It is already more than 100 years. Sa Tagudin, kada ito'y laeng na panalawas, napan kami di Tagudin kabsat. We praise God, nagpintas di kapilya di dyan. Kunanan ni Elder Rolly Tobias, Pastor, come February 2024, we'll be celebrating the 100 years, centennial years ti Tagudin. Nagrugida, ijay Amaraw. Dayjay ti Jerusalem da. Naggaraw da kakabsat. Kitamuyo no, digijayan kat umado nga umado. In Santa Cruz, Amaraw, Pidpid, Daligan, Villagarcia, Poblaspil, Kalawaan, and ijay kakabsat, Pantar. Dagitoy digiti churches. Umanlatiw kayo sa Santa Lucia kasi mapangkay dito Tagudin. Tagudin kat may sa idi. Itatan adan iti upat nga niliman kakabsat. Why? Because the mission field ket aramiden degijay. Sino? Sika. The church. Datayo. Datayo degijay missionary. Inted ni Apo Diyos dahil nga misyon kadatayo. We praise God. Taday to'y nga Diyos, the God of mission, gave the blueprint. Nagrigat ka kabsat dahil agpatakder ka nga awan ti blueprint. Madamdaman na nakita mo. Repair man din. But when sakbay ka nga agpatakder, sakbay ka nga agpatakder, ayabam ti may isang architect, ayabam dayjay may isang engineer, ket ko nam, yaramidan na mantiplano.
Intun no nalpas da nga plano, na-aprobaram da nga plano, nakaala ka ti building permit, nga agpaay ka da nga patader. Through that plan, si ka nga mang patader, must follow what was in that building permit. Nagrigat ka kabsat, nga agday man balbaliwang tapay. Into no umay di nga engineer kat inspect and da naramid mo. Kunada, apay binaliwang. You'll have to make so many explanation. Daytoy nga God of mission inted na dayjay blueprint. We'll make the summary. Dayjay nga blueprint pinirmaan dayjay trayon God isuda din nga ramid dayjay nga mission. The Father, the Son, the Holy Spirit. Dayjay nga blueprint kakabsat. Inted da dayjay focus. Anya aramidem. Anya dayjay nga focus. Go make disciples. Dayjay nga nangaramid dayjay nga mission. Again, the triune God. Nangitid kakabsat. No anya iti ibaga the message of the mission. Dayjay pa nagbuteng iti Diyos. Taumayen ni Apo Jesus. Tamalpasen dayjay oras ti panangukum na. Dayjay nga nangaramid ti mission, the triune God, nang pili no sino iti pagtalkan na nga mangited dayjay nga message. And He had chosen you. He had chosen me. He had chosen the church. The mission of the church of Christ is to save the perishing sinners. It is to make known the love of God to men, to win them to Christ. Nga ipakita dayjay ayat na. Anya ti inaramid ni Apo Diyos kada ito'y nga misyon. I would like to give you the statistics. Itid ko dayto tapno makita tayo nga ni Apo Diyos ket aramidin na dayjay a misyon. Inalak dayto kabsat ijay Seventh-day Adventist records time. Adda kakabsat iti more than 25 million. Ulitet, more than 25 million members iti church. Ni Apo Diyos di madaydayo. Daytoy at more than 25 million members iti church. Ket nabingay-bingay, masarakam isuda, iti 210 countries throughout the world. You will be surprised nga addalaeng iti 193 nations as members of the United Nations. 193 nations. Ngem ni Apo Diyos sinreknan babaen kadigito nga agents sikaken siya iti church na. Iti 210 countries. Meaning, addan kakabsat iti 17 countries nga saan a member iti UN nga adda iti Adventist presence na. But, I'll give the whole picture. The sad part is many kadigijay nga nabautisaran have found the back door. Dahito yung term tayong naglikod, backsliding. Backsliding is painful.
As a pastor, nagbisita, kitaek iti members. Lagi pa ayabak digijay nga members, especially to the churches that I have personally been a pastor. Kas pangarigan ko man, apanak dita kamiling, intinutuma derek sakbay ngagsaw, I look at the congregation. And then I name the members nga at the JD. Pastor Natayen, bless your soul. Ngano adda digijay nga sibibiyag ngem awanda, ayan gan. Backsliding. Statistics tells us 1 out of 4. It's very sad. Is leaving the church. Statistics gives reason. Umuna nga rason. There are so many children who are baptized. Anya DJ goal iti mission, go make disciples. And to make children as disciples is the hardest thing. Saan kung ibagbaga kapsat nga saan tayo magkabautisaran digit ubing? They are also souls to win. Souls for heaven. Would you imagine, no itibunga digit crusade tayo kat ubing, nang nangrunan no sa anda na isagana, nang nangrunan no digiti naganakda, kat saan met akamkamang ti iglesia. What would happen? Among kakabsat no anya mapasama. Anya ngay iti solusyon. Daytoy inadal tayo. Go make disciples. We are not just adding members to the church through baptism. Ngem iti goal, mission iti church. Dagijay ko mga mabautisaran, agbalinda nga disciples. Iyon unag tayo digito nga statistics kakabsat, kadagijay sumarunong nga panagad-adal tayo. Because I would like to present to you our lesson in the actuality nga mararami. Ni Apo Diyos iti tumulong kanyang. Ni Apo Diyos iti tumulong ti iglesia. Ni Apo Diyos iti manglipas iti trabaho na. Sooner than we think, malpaston daytoy kakabsat nga trabaho, misyon nga inted ni Apo Diyos iti iglesia, then Jesus will come. Mangeg munto kuma, mangeg kunto kuma, mangeg tayto kuma. Mapagtalkan nga adipen, sumrek ka iti pagarian, nga agpaiken ka. Daytoy iti leksyon tayo, God's mission to us. Agkararag tayo kakabsat. Madaydayo nga Diyos agyaman ka ni Ama. Iti leksyon nga inted mo kada kami. When agragsak kami. Ninayunam nga ninayunam ti iglesia mo Diyos. Ngan nga ninam amin nga nasyon, amin na tribo, amin na pagsasao, kat nadanon dayto nga ebanghelyo. Daytoy kumao Diyos iti mangitid kada kami. Dayjay tarigagay nga agmatalek. Agsipot ta matungtung palen dayjay nga pagilasinan nga inted ti anak mo. And the gospel of the kingdom shall be preached to all nations. Then the end will come. Ibaon munton ti anak mo, Ama. Ibaon munton kit umay na alain digiti amin nga pinilim ni may salangan. Iti dawat mi o Diyos da kami ket maibilang kami to kadigita nga umariwakwat nga agtakder ita sangwanam nga daydayawon da ka.
Agyaman kami kaday nga parabor nga panangisalakan mo kadakan. Ama, bendisyonam digiti kakabsat. Bendisyonam digiti iglesia. Bendisyonan na kami maamen. Tapno maaramid mi iti misyon nga inted mong agpay kada kami. Itinagan nga po Jesus. Amen. Amen. Maminsan pa'y kabsat, agyaman kami. You can continually help us with this program through your prayers, through your support. Saan kong inaganan kabsat, ti amin ang nagnagan nyo. Kasanok nga mainaganan, ket duman o kitaan ni the viewers tayo, we just could not praise God. Nakadado, tapay, nagrugi kanyang, you share it, kas data nga misyon. Nga po Diyos namang bendisyon kayo kakabsat. Ganon o may ngalawas manen. Ay ayatin na kayo na po Diyos. Ay ayatin na kayo man.